Lo nguMavesta wasengqushwa kwiphondo leMpuma Koloni, kuthiwa ayikabikho indoda kwiphondo leMpuma Koloni ekwazi ukwenza unononkqo iphinde yenze isitwetwe. Bathi besabukele eso sitwetwe abantu le ndoda idlwayizelise iimpundu ngodlwabevu lesantya ngokuzicanda kubini. Kuthiwa ootayaya nootamayaya ingathi ngebesenyusa iikawusi ngoba uMavesta angaba-replacer. Bathi bayaqala ukubona umntu owenza isitwetwe abantu bephondo leMpuma Koloni. Uthi ubathele ngqa aba bantu banika ingqalelo utamayaya kwakunye notayaya ekhona yena kwindawo yasengqushwa esadla amazimba. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguSomlandela Krwitshi-SlayQueen ndisengqushwa kwiphondo leMpuma Koloni. Lo ngubhuti hayi sana ngowase-Cofimvaba kwiphondo leMpuma Koloni. Abantu base-Cofimvaba bathi ayikho nja into yokuba nendoda etya izikhuni, etya umlilo uvutha. Le ndoda kuthiwa itya amalahle, ikholwa kakhulu ngamalahle kangoba xa sekuba sebuhlanti okanye eziko ithanda ukutya amalahle kwakunye nomlilo. Kuthiwa amazinyo ale ndoda atshayiza imibane. Kuthiwa amazinyo ayo ngamazinyo e-iron awasokuze atshe, ilwimi layo lenziwe nge-iron linequality. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndingu No-Italy Hlafunamanzi ndikuCofimvaba.